Este es un primer vídeo muy necesario para escuchar y entender inglés. Necesitamos escuchar una palabra en inglés y al instante reconocerla. Y no hay mejor manera de entrenar nuestro oído escuchando la palabra sin texto alguno. Ustedes mismos se van a dar cuenta de su nivel de percepción auditiva en lo que se refiere al inglés. Creo que la mayoría reconoce palabras como yesterday, everybody. Las hemos oído en tantas canciones que son prácticamente identificables. Pero también hay muchas palabras comunes que deberíamos ya reconocer. Por ejemplo, sigh, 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 suspiro. O urgent, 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 urgente. Se dan cuenta que si no reconocen estas palabras, su percepción va a ser muy limitada. ¿Y qué de esas palabras que son más sofisticadas aún, pero se oyen en la conversación? Por ejemplo, cringeworthy, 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 que significa algo que nos da vergüenza ajena al presenciarlo. O outrageous, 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 algo que es escandaloso, chocante. Pero no solo tenemos que lidiar con palabras largas y complejas como estas. Muchas veces las palabras más cortas y simples son las que a menudo nos van a dar dolor de cabeza, como but. Estas dos palabras tienen la misma pronunciación, pero y trasero. But. O and, que puede ser y, así como final. And. Si ustedes tienen una pronunciación aceptable del inglés, yo les recomiendo algo. Busquen un texto en inglés. Luego busquen algún aparato para grabar su voz y lean en inglés palabras aisladas del texto. Háganlo en desorden. Luego oigan esa grabación y esfuércense por reconocer estas palabras. Incluyan aún las palabras conocidas del texto, pues a veces creemos que porque son tan repetitivas las vamos a identificar y a veces no. Hagan esto con diferentes textos. Al principio no van a reconocer todas las palabras, pero poco a poco se van a dar cuenta de algo. Estas palabras comienzan gradualmente a hacerse tan familiares que nuestro cerebro las capta en menos de un segundo. Eso es lo que ha ocurrido a muchos de los que vivimos en un país angloparlante. Con el tiempo, escuchamos tantas veces algunas palabras que se vuelven tan conocidas que no tenemos problemas en reconocerlas. Ustedes pueden hacer eso desde su propio país. Algo más. Su cerebro también empieza a reconocer otras palabras que prácticamente no habían leído antes. Nuestro cerebro empieza a reconocer patrones que se repiten en el idioma. Si ustedes quieren en realidad entender cualquier idioma, este es un método infalible para aprender a reconocer palabras al oírlas. Pero ustedes dirán, es que no pronuncio bien las palabras y al final voy a aprender algo errado. Y cuando oiga la palabra con la pronunciación correcta, no la voy a captar. Pues para eso están estos vídeos. Aquí yo voy a hacer el trabajo por ustedes. Por ejemplo, voy a repetir 2 veces cada palabra en esta lista y luego las van a oír sin texto, pero en diferente orden. Voy a colocar aún palabras que ustedes posiblemente dirán, esas ya las reconozco. No importa. Concientización, awareness, awareness. Planeta, planet, planet. Sobre, on. Aguja, needle, needle. Emisiones, emissions, emissions. En general, overall, overall.
enfrenta, faces, faces. Ahora sin texto y en desorden. Needle, overall, on, faces, emissions, awareness, planet, on, planet, emissions, awareness, needle, faces, overall. Segunda lista. Problemas, issues, issues. Por ejemplo, for instance, for instance. Definitivamente, definitely, definitely. También, also, also. Diferente, different, different. Elevando, raising, raising. Disminuyendo, cutting down, cutting down. Different, also, cutting down. Issues, definitely. For instance, raising. Issues, for instance, definitely, different, also, cutting down, raising. Tercera lista. Nuestro, our. Pero en la conversación muchos la van a pronunciar como la letra R, R, R. Así que también recuérdenlo de este modo, R. Solo, just, just. Mover, move, move. Quiere, wants to, wants to. Gas, gas, gas. Invernadero, greenhouse, greenhouse. Aquí, here, here. Just, wants to, here, are, move, greenhouse, gas. Wants to, move, just, gas, here, greenhouse. Cuarta lista. Hacia, toward, toward. Es como si la palabra estuviera escrita T-O-R-D, toward. Él, los, the. Ella, she. Y en conversación se oye mayormente como an, como si la D final se omitiera. Suena como la letra N en inglés. An. Vamos a mezclar esta lista con las demás. Definitely, cutting down, are, the, raising, issues, awareness, and, needle, faces, she, overall, toward, for instance, also, planet, gas, needle, greenhouse, awareness, emissions, different, issues, move, just, toward. Ahora vamos a leer un pequeño texto sobre lo que un periodista comenta sobre Greta Thunberg, una adolescente sueca que junto con un equipo atravesó el Océano Atlántico con un yate que funciona con energía solar solamente y llegó a Nueva York con el fin de crear concientización sobre el cambio climático. Pongan atención porque voy a usar todas las palabras que acabamos de repasar. She definitely wants to move the needle here toward cutting down on greenhouse gas emissions, for instance, and also just overall awareness, raising awareness on the different issues our planet faces. Quizás no entendieron perfectamente lo que se dijo, pero el intento aquí es de que puedan reconocer al menos la mayoría de palabras que se usó. ¿Qué les parece esta idea?
Quisiera que me den sugerencias sobre este método y qué clase de listas de palabras desean. Gracias por su tiempo, por sus comentarios y ya vuelvo pronto.